E minister di Turismo hunto cu ATA y stakeholders di turismo ta trahando, ban pone, extensivamente riba parti turistico. Ya pa hopi tempo caba ATA a diversifica strategia pa tambe por di busca turista di otro pais, di Latinoamerica. Nos a un subida drastico di parti ey tambe. Dus continuamente diferente seccion di nos gobierno ta adresando ja, e responsabilidad, no? Y den e caso aki, e minister di Turismo, hunto cu tur stakeholders den sector turistico, ta haciendo nan parti, nan sa naturalmente di tur e desaroyo, no? Y e minister di Turismo tin un conocimento mucho mas amplio di e desaroyo di turismo y ta adresa esaki cu stakeholders na y su consehero nan. A nos, di parti di caso aki di preparacion di economic outlook, ta dialoga cu tur stakeholders nan pa haya nan informacion. Anto, ta dos proyecto, ban pone, dos situacion diferente, pero e dialogo y e addressing di issues nan di pais ta tuma luga, ban pone, continuamente. Esey ta, den e caso aki, ta e tarea principal di minister di Turismo, hunto cu su, ja, stakeholders nan den sector. Bo tin, por ehempel, ora bo wak cifra nan ta di crecemento, por ehempel, di 2026, ta modera, por ehempel, door di capacidad cu tin na aeropuerto. Esey ta, por ehempel, un di e factornan cu ta importante, pero manera a wak siman aki cu a bin un persona cu ta lidera e Triple A caba pa yuda cu parti ey. Asina tin diferente, ban pone, items nan ta address door di, ja, diferente stakeholders nan den nos pais.